una cumuna di l'estrême sud, hè cusì. Da chjucu hà sempre intesu dì ch'ellu divintaria merre cum'è papà. Allora un ghjornu hè diventatu merre cum'è papà. Ma ellu, ciò ch'ellu preferia hè d'esse in Parigi. Un ghjornu hà visitatu a Côte d'Azur è hà vulsutu fà listessu ind'è ellu. Il faut changer tout ça. On va développer notre village. Lotissement è case per ricchi, stabilimenti di lussu, boîte, hè què ch'ellu vulia. Allora hà fattu custruisce à buzeffu, n'importa induve è n'importa cumu, casali, case, residenze secundarie, centri cummerciali, hà ancu fattu spianà e culline. C'est beau le développement. Et si on se rasait une colline ? Dapertuttu ci vulia à sviluppà, è s'hè messu à firmà permessi di custruisce in ogni locu. Zone agricole, terrain de golf. I naziunalisti, v'inchietate micca, mi n'occupu eiu, falli manghjà. Ellu vulia esse l'amicu di ghjente cunnisciuta è di i people. Avà hà riesciutu à fà di a so cumuna un locu jet set. J'adore la Corse ! È di l'anticu paese ùn ferma più nunda. Oh, i vechji, site torna quì? Tuttu u mondu fora, hè finita a guerra. Au revoir la vieille Corse ! Ma l'inguernu hè viotu. Mais l'été, ça bouge bien. È miseria ci n'hè più chè mai. Hè cusì u merre in una bella cumuna di l'estrême sud. Una cosa hè sicura, u so paese hè cambiatu.